Tov deix Ging-Sou njiec taux mbuo maengc, bun mbuo mv dungx la'kuqv taux Ziouv Tin-Hungh se dongh haaix dauh oc. Yiem wuov Zunh Doic Douh, da'yietv Zunh Doic Douh 29 zaang 11 mingh taux 13 oc, lomh nzoih muangx naaiv oc. O Ziouv aah! Naaiv se Ndaawitv Hungh Diex nyei laengz zingh nyei waac oc. Ninh dorng jienv yietc zungv mienh camv nyei laengz zingh Tin-Hungh. O Ziouv aah! Meih se hlo haic, maaih qaqv yaac maaih njang-laangc. Meih duqv hingh jiex yaac maaih hnaangx daauh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv benx meih nyei. O Ziouv aah! Guoqv yaac benx meih nyei. Meih duqv zoux hlo gunv maanc muotc. Yietc zungv zinh zoih caux njang-laangc yiem meih daaih. Meih duqv gunv maanc guoqv, o, maanc muotc. Yiem meih nyei buoz gu'nyuoz maaih qaqv yuoqc, o, maaih qaqv yaac hlo, yaac henv. Meih yaac bun mienh duqv zoux hlo, yaac bun maanc muotc henv. Yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Ih zanc yie mbuo laengz zingh meih yaac ceng meih nyei njang-laangc mbuox. Zoux mbuo haiz liuz mv deix ziex yiemc Ging-Sou zeiz nyei lorqc. Mbuo maaih qaqv mingh zornc, mbuo maaih qaqv haih lorz duqv nyanc hopv nyungc-nyungc, mv baac zien-zien naaic benx Ziouv Tin-Hungh nyei oc. Yiem mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv bun qaqv, bun cong-mengh, bun za'eix mbuo, bun mbuo haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, nyungc-nyungc benx Ziouv nyei. Hnangv nor, laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Dangh nqa'haav laai mbuo daaih box deix oc, wuov nyei jauv la'haic, mv baac bun mbuo jiez gorn weic buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo maaih nzieqc nzingc nyei hnyouv, lomh nzoih juangc jienv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, yaac yiem hnyouv daux gaux weic yauh waanc oc, ih hnoi ninh taan kuv fienx. Ninh nyei dingc daaih nyei hoc-dauh gorngv dongh dingc hnyouv. Mbuo lorz nyei nzung yaac bieqc taux naaic. Mbuo dongh dingc hnyouv se maaih hnyouv eix leiz, hnangv nor haih dongh dingc hnyouv. Dangh mbuo lomh nzoih oc, ninh mbuo juangc jienv hoqc hiuv hnangv nor se mbuo lomh nzoih juangc jienv koi leiz-baaix, ninh mbuo baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. O yie mbuo cing-nzengc nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih hnaangx daauh, maaih qaqv, yaac maaih hatc maaz, dongh nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yaac duqv haiz meih nyei waac njaaux yie mbuo, yaac bun yie mbuo mv la'kuqv taux gorngv, Ziouv aah, nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv guoqv zaangc se benx meih nyei. Meih benx Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Yie mbuo haih maaih qaqv, yaac maaih za'eix, yaac maaih cong-mengh, maaih baan zeic, se yiem Ziouv daaih. Hnangv nor yie mbuo mv weic haaix nyungc naaiv baamh gen se benx yie mbuo ganh nyei buonc, se yietc zungv nyungc-nyungc benx meih nyei. Ih hnoi yie mbuo fongc horc yie mbuo nyei sing-qiex, fongc horc yie mbuo nyei maengc, fongc horc norm ziangh hoc weic taaih ginx meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc meih Ziouv gengh puix duqv ceng, puix duqv fu-sux, puix duqv baaix wuov dauh Zaangc Diex Tin-Hungh. Meih yietc liuz nyei ziangh, yietc liuz nyei yiem yie mbuo nyei maengc. Hnangv nor yie mbuo tov Tin-Hungh ganh guangc yie mbuo dauh dauh nyei zuiz, zatv yie mbuo njiec norm ziangh hoc, zieqv duqv meih zoux Ziouv, zieqv duqv yie mbuo benx zuiz-mienh, yie mbuo qiemx zuqc meih Tin-Hungh. Hnangv nor ih hnoi yie mbuo zoux nyei yietc zungv juix bun meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh nyei qaqv njang-laangc, Singx Lingh dorh jienv yie mbuo oc. Yie mbuo koi norm ziangh hoc bun meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv baaux diuh benx siang deix nyei oc, nzung yaac hungh heic nyei lorqc. Gorngv taux Ziouv cing-nzengc, Ziouv maaih en, maaih lingc, Singx Lingh yiem gormx mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor cing-nzengc, cing-nzengc se benx mbuo Ziouv Tin-Hungh. Cing-nzengc, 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 hnamv haic nyei Tin-Hungh. Yie bun cing za'gengh hnamv meih Ziouv, tov fungx hnyouv bun meih gunv jienv. Cing-nzengc, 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 maaih hungh en nyei lungh zaangc Diex aac, yie zoux meih nyei naamh nyouz Ziouv maaih fuqv. Yie bun cing za'gengh hnamv meih Ziouv, tov fungx en bun meih gunv jienv. Maaih hungh en nyei lungh zaangc Diex aac, jaaix nyei Yesu, jaaix nyei Yesu. cing-nzengc, weic Ziouv maaih qaqv maaih bun mbuo za'gengh fungx nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei qiex, mbuo nyei qaqv, maaih nyei cong-mengh bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv yiem Giduc dongh diuc hnyouv. Giduc dongh diuc hnyouv, mbuo juangc jienv, mbuo gorngv mbaih jienv mingh nanv jienv buoz ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, nanv jienv buoz mbaih jienv mingh zoux gong weic fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv duqv zipv taaih yiem mbuo dauh dauh nyei maengc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nangh jienv buoz bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv. Bun mbuo haiz Ziouv nyei Giduc nyei hnamv. Bun mbuo haiz Ziouv Giduc. Bun mbuo nanv jienv buoz, bun lungh ndiev mienh hiuv mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Bun lungh ndiev mienh hiuv mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo haih maaih laanh hnamv laanh, haih maaih dongh diuc hnyouv se weic Ziouv Yesu nyei gorn-ndoqv oc. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Hnangv diuh nzung mbuox mbuo gorngv, mbuo dauh dauh mbuo yiem nyei ziangh maengc, mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei yietc norm sin mv baac yietc dauh maaih nyungc zingh nyeic oc. Diuh nzung mbuox mbuo gorngv, mbuo benx yietc dauh maaih nyungc zingh nyeic, maaih deix haih zunh kuv fienx, maaih deix haih fongc horc, maaih deix haih daux gaux, mv baac mbuo lomh nzoih juangc jienv weic Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx weic tengx lungh ndiev maanc mienh haih zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo dauh dauh nyei maengc. Mbuo yietc zungv se juangc yiem Ziouv nyei sin. Mbuo yietc dauh se benx sin zaangc nyei yietc nyungc. Haaix zanc maaih njien-youh mbuo yietc zungv a'hneiv. Haaix zanc maaih sic fai kouv naanc zoux bun dauh dauh juangc jienv nzauh. Lingh ndeic jangx haic, biaux yangh nzengc taux ziangh hoc. Biaux nzueic haic weic zuqc baac hnoi ziux jienv jangx. Ninh mbuo benx ziangh hnyouv oix zipv Ziouv nyei hnamv, bun mbuo ganh ganh zoux gong maaih lauh Yesu aengx oix daaih aqv. Ziangh weic Giduc, ziangh weic Giduc, zorqv maengc ziouc bun hnyouv caux jienv sin, fongc horc benx zieqv bun Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo gapv qaqv gapv hnyouv dongh eix. Mbuo bun Ziouv Tin-Hungh. Dongh dingc hnyouv se maiv zeiz hungh hec, zeiz nyei fai oc? Hnangv mbuo ganh douh mbuo yiem zuqc hmien buonc nor, mbuo mv maaih dongh dingc hnyouv oc. Mbuo zuqc zatv mbuo ganh njiec zungh mbuox mbuo gorngv oc, nyiemc mbuo ganh zoux faix, mbuo bouh ganh dauh faaux, buatc ganh dauh zoux nyei nyungc-nyungc gauh longx mbuo. Hnangv nor mbuo haih maaih dongh dingc hnyouv. Yaac dongh dingc hnyouv yaac benx Ziouv Yesu njaaux mbuo nyei waac. Ziouv Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo dongh dingc hnyouv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mingh njoux mienh, mingh zorc baengc mienh, mingh youc daic nyei mienh nangh daaih. Hnangv nor mbuo ganh yaac maaih buonc dongh dingc hnyouv naaic zuqc yiem mbuo zuqc mienh zuqc taux Tin-Hungh nyei qaqv gauh camv jiex. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc fiem dongh leiz, haih juangc hnyouv juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Juangc hnyouv juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv benx ziangh bun mbuo zoux nyei gong, dongh hnyouv fu-sux Ziouv, lungh ndiev mienh cingx taaih Tin-Hungh. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu gengh maiv hungh hec. Saadaan oix zuqc haaix zanc yaac hoic jienv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Saadaan oix daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Maaih zuiz mbuo zoux hnyouv loh mbuo oix gunv mienh. Laaix ganh guaix maaih ziex mienh zingh nyei waac, kungx lorz sienx fim zoux, naaiv se zeiz zanc nyei gorn-baengx. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu, yaac oix zuqc zatv ganh jiex. Yiem Yesu yaac oix zuqc zatv ganh. Maiv douh ganh nyei nza'hmien oc, yaac zipv mienh tengx mbuo. Zuqc daux gaux, doqc Ging-Sou, yaac ei jienv zoux. Zuqc daux gaux, doqc Ging-Sou, yaac ei jienv zoux. Yaac zuqc nqoi eix nyei tov Singx Lingh daaih tengx jienv mbuo. Nqoi eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo. Lomh nzoih bun Singx Lingh ndiev jienv cingx haih dongh diuh hnyouv. Mbuo haih dongh diuh hnyouv se oc, za'gengh mbuo bangc Singx Lingh. Singx Lingh ziex jienv mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo lomh nzoih laanh hnamv laanh, taaih ginx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Ziouv, juangc jienv zoux ninh nyei gong. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh.